Михаил Ломоносов пӗлӳ патне туртӑнса ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра вара ӗҫ ансатрах. Ачасене аякри ял тӑрӑхӗсенчен пӗлӳ ҫурчӗсене шкул автобусӗсем илсе ҫӳреҫҫӗ. Анчах та ҫул ҫинче хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Прокуратура тата ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем ыйтӑва тимлӗхрен ҫухатмаҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслеве пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Никита Чернов шкула ҫитме куллен автобус ҫине ҫула тухать. Ҫӗрпӳ хулинчи вӗренӳ ҫуртне кайма ҫул ҫинче 20 минута яхӑн вӑхӑт ирттерме тивет тет вӑл. Ачасем хӑнӑхса та ҫитнӗ ӗнтӗ автобуспа ҫӳреме. Ку ҫуран утасси мар. 5 ял тӑрӑхӗнчен 2 автобуспа 84 вӗренекене вырӑна илсе ҫитереҫҫӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем хӳтлӗх пиҫиххисен пахалӑхне, ҫула тухмалли кирлӗ хутсем пуррине тӗрӗслерӗҫ. Автобуса вӑхӑтра тӗрӗслеттерсе тӑраҫҫӗ. Апла пулин те водительпе ҫыхӑнмалли кнопка юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе татса памалла. Шупашкар хулинчи шкулсене те ачасене ытти тӑрӑхран автобуспа илсе ҫитереҫҫӗ. Новочебоксарскран 22 ача автобуспа турттаратпӑр. Шкула вӗрентме уроксем пӗтнӗ хыҫҫӑн каялла леҫсе яратпӑр. Проверка вӑхӑтӗнче иккӗмӗш автобус хатӗр пулман, потому что вӑл техобслуживанинче пулса. Ҫавӑнпа халь вӑл проблема ҫуккӑ пирӗн. Эпир ӑна тирпейленӗ, ачасем не турттарса килетпӗр. Кунти шкул автобусӗ те ҫула тухма юрӑхлӑ. Тепӗр автобус пӗтӗмӗшле техника тӗрӗслевӗнче пулнӑран хӑш-пӗр ачасене ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен вырӑна илсе ҫитерме тивнӗ. Паян ыйтӑва татса панӑ тесе шантараҫҫӗ куншӑн яваплисем. Палӑртса хӑвармалла, иртнӗ тӗрӗслевре ҫеҫ пӗтӗмӗшле йӗркене пӑснӑ виҫҫӗре яхӑн тӗслӗх палӑртнӑ. Кӑҫал вара ҫак ҫитменлӗхсем сахалрах пуласса шанаҫҫӗ тӗрӗслеве тухакансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Анна Цинтовская, Юрий Марков. Шкул ачисен ҫурхи канмалли тапхӑр пырать. Ҫакна май вӗсем ытларах вӑхӑта хӑйсем тӗллӗн ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем ачасене асӑрхануллӑрах пулма хистеҫҫӗ. Ҫуркунне пӑрлак, ҫавӑнпа та водительсен тата ҫуран ҫӳрекенсен ҫул ҫинче тимлӗ те асӑрхануллӑ пулмалла. Асра тытмалла, ятарлӑ правилӑсене пӑхӑнни, тимлӗ пулни, водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне хисеплени ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать. Чылай чухне ҫакӑ пурнӑҫа та ҫӑлса хӑварма пултарать.